وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد، حبيب الرحمن وفاتح الجنان، وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم الميزان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, wabil khusus hadir di hadapan kita Abah Anang Bidin yang tadi beliau telah memimpinkan tahlil dan zikir nasyid, serta yang terhormat para pejabat pemerintah, baik dari sipil, TNI maupun Polri, semuanya yang berhadir, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan barataan yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah, serta tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, malam hari ini Allah izinkan kita berkumpul untuk mengingat peristiwa Isra wal Mi'rajnya Nabi sekaligus menghaul Abah Guru. Malam hari ini malam Arba yang menurut penanggalan dari sidang isbat jar, apa ngarannya, tim ru'yat dan hisab itu menyatakan malam hari ini jatuh malam 1 Sya'ban. Karena tadi malam setelah dipantau hilal, hilalnya kada kelihatan. Maka istikmal Rajab digenapkan jadi 30, maka malam hari ini 1 Sya'ban. Berarti mun malam ini 1 Sya'ban, insya Allah nisfu pun malam Arba jua berarti. Insya Allah lah. Nah, kita nang kada ahli ini umpat nang ahli ya. Nang ahli madahakan malam ini hidup, ya sudah ai dah, hidup ai dah. Kada tapi mangancang-ngancang tuh kita. Lain mun kita bisa maitung sorangan kan. Tapi sebelum ulun nuruskan tausiah ini, ada yang ingin ulun garis bawahi. Malam hari ini, malam 1 Sya'ban, itu tahambur di medsos-medsos, di grup-grup WA, bahkan mungkin di Facebook atau di mana, pasti ada tulisan kayak ini. Malam ini malam 1 Sya'ban. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa memberitahukan malam ini malam 1 Sya'ban kepada orang lain, maka ia, apa jar ta? Mana HP-nya dulu, mencek dulu nah. Ini kada diperjelas nih, kena ngalih. Ngapa gigir? Nah, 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 nah. Mulai malam ini, ba'da maghrib, sudah masuk 1 Sya'ban. Rasulullah bersabda, barang siapa yang memberitahukan berita 1 Sya'ban kepada yang lain, maka haram api neraka baginya. Ujar. Ini nah siapa ampun tulisannya nih nah. Maka tahambur nih di WA, nama Rasulullah lagi dibawa. Hati-hati loh. Ini hadis apa bukan? Bukan. Cari aja di hadis, ada lah nang intoh. Sampai pian cari dalam kitab hadis nang paling palsu sekalipun kada pacang tatamu. Saking palsunya hadis ngini. Tapi tahambur di grup WA. Maka menisbatkan ini kepada Nabi Muhammad. Berhati-hatilah ayyuhal muslimun, man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, kata Rasulullah. Siapa nang badusta atas nama aku, berarti sudah mamasan kapling di dalam neraka. Hati-hati loh, jangan sembarangan menisbatkan sabda Rasulullah, sabda Rasulullah. 1 Rajab tadi kayak itu juga. Siapa yang mengabarkan 1 Rajab kepada yang lain, maka haram api neraka menyentuhnya. Baya Sya'ban datang kaitu pulang, hadisnya baubah 1 Sya'ban. Han, siapa kaparawinya nang ini nih? Kada jelas jua nah. Ulun cuma sekadar maingatakan itu aja pang. Sekadar maingatakan itu aja, artinya mun ada dapat info-info nang kaya itu, itu dusta nintu. Jangan ditanggapi. Maka ujungnya di bawah maancam ha pulang. Teruskan kabar ini kepada 10 teman-teman Anda. Ujar. Nanti Anda akan mendapatkan hal yang menguntungkan, atau apabila Anda tidak melanjutkannya, maka Anda bisa mendapat musibah. Bungul banar urang diancam. Biasalah pian tatamu nang kaya itu. Nah, jangan dipercaya tuh, dusta wara nang itu. Nah, nang bujur tuh kaya ini nah, nang bujur tuh kaya ini. Tapi ini lain Rasulullah lah. Barang siapa memberitahukan 1 Sya'ban kepada orang lain, maka tahulah orang tersebut. Nah, itu bujur nintu. Barang siapa mengatakan setelah hari Selasa itu hari Rabu, maka benarlah ia. Nah, itu bujur nintu. Kada salah kada. Barang siapa salat Jumat di hari Sabtu, maka sesatlah ia. Nah, itu bujur nintu. Tapi itu lain sabda Nabi, itu ulun nang bapandir. Nah, makanya nang kaya itu tuh jangan ditanggapi lah, jangan ditanggapi kaytu. Kasihan umat Nabi ini ditipu-tipu pakai tulisan nang kaya itu. Nah, makanya Pak ai, Bu ai, di medsos itu jangan ditaguk bulat. Ini ada dapat gruk taguk, ada dapat gruk taguk. Jangan, dikulum-kulum haja. Nah, itu di medsos tuh lah. Nah, sudah, kita kembali ke tema acara kita malam hari ini. Malam hari ini kita ikut memperingati acara Isra wal Mi'rajnya Nabi sekaligus mahauli Abah Guru. Isra wal Mi'raj adalah mukjizat baginda Nabi terbesar kedua setelah Al-Quran. Dan ini hanya Allah berikan kepada Nabi kita Muhammad. Tidak ada satu manusia pun yang diberikan perjalanan seperti ini kecuali Nabi kita Muhammad. Perjalanan yang super-super panjang. Jaraknya jauh. Memakan waktu yang normal mestinya puluhan ribu tahun itu bisa hanyar sampai. Mekah Palestin 1 bulan, Palestin naik ke langit ada yang memperkirakan 500 tahun. Per buah langit 500 tahun. Berarti perjalanan Nabi tulak haja sampai langit ketujuh 4000 tahun 1 bulan. Bolak-balik 8000 tahun 2 bulan. Belum lagi perjalanan Nabi Sidratil Muntaha, Mustawa, dan lain-lain. Panjang perjalanannya itu. Tapi di dalam kitab ada diceritakan bahwa antara Baitul Maqdis dengan Mas'adul Malaikah, tempat turun naik malaikat. Jadi kenapa Nabi itu Isra Mi'rajnya ditujukan ke Baitul Maqdis? Itu jawabannya karena Baitul Maqdis ini pintu yang paling dekat dengan langit. Pintu langit yang paling dekat dengan dunia itu letaknya bebujuran Baitul Maqdis. Sampai ada yang menulis di dalam kitab itu, "Aqrabul ardi ilas sama." Aqrabul ardi ilas sama, itu yang dimaksud Baitul Maqdis. Tempat di muka bumi nang paling parak lawan pintu langit. Maksudnya Mas'adul Malaikah, tempat turun naiknya malaikat. Sampai ada yang memperkirakan dalam kitab itu jarak antara Baitul Maqdis dengan Mas'adul Malaikah bisamaniyata asyara milan, 18 mil. Bisa lah pian maitung mil tak? Coba kita hitung lah. 1 mil itu kalau diganapakan 2 pal satangah. Nya ada riwayat 1 mil 1 kilo, 1,6, 1,6 kilo. Tapi ulun maambil nang jumlahnya tabanyak aja gin. Ada yang mengatakan 1 mil itu 2,464, ganapakan dua satangah pal, 2 kilo satangah. 18 mil dikali 1 milnya 2,5. Nah, berarti 45 kilometer. Mulai Masjidil Aqsa, Baitul Maqdis, Naik ka Mas'adul Malaikah tu 45 kilo. Mulai Malintang ka mana nih? 45 kilo. Ka mana? Martapura. Malintang ka Martapura 45 kilo, cagatakan ka atas. Malintang ka Martapura bakujur, cagatakan ka atas. 45 kilo, saitu tingginya Mas'adul Malaikah. Kita terbang pakai pesawat, itu biasanya ketinggian pesawat itu 10 sampai 11 kilometer. Tingginya dari bawah naiknya naik ke atas 10 sampai 11 kilometer. Empat kali jatah pesawat tarbang dinaikakan lagi ke atas. Di situ Mas'adul Malaikah. Kalau pian handak mencek, naiki saurang. Kalau kada percaya. Itu Mas'adul Malaikahnya, pintu gerbang turun naik malaikat. Pintu gerbangnya. Nah, langit pertamanya, wallahu alam, nang mana nang dingaran di langit. Tapi tempat turun naik malaikatnya itu diperkirakan 45 kilometer dari bumi, dari Baitul Maqdis. Nah, yang jadi pertanyaan ulun pulang, memang jarak itu sudah dipadahkan, saitu tingginya. Pertanyaannya, apakah kita bisa melihat Mas'adul Malaikah itu? Tempat turun naik malaikat tuh bisalah kira-kira kita melihat? Wallahu a'lam bissawab. Inilah hebatnya Nabi kita Muhammad. Diperjalankan oleh Allah dari tempat yang nyata menuju tempat yang tidak bisa dijamah oleh pandangan mata secara zahir. Mulai dari perjalanan Nabi di muka bumi, dinaikakan ka langit, ini perjalanan yang super, super ajaib dan bertolak belakang dengan akal manusia. Nah, sehingga Isra Mi'raj ini hanya bisa diterima dengan keimanan. Bila menerimanya dengan akal, pasti pian kada percaya. Pasti dah. Mana-mana aja ada kaitu. Nyata ai, kada harapan pian percaya. Jangankan pian sekelas Isra Mi'raj, karomat wali pian kada kawa nerima pakai akal. Pian nerimanya pakai iman. Karomat wali. Contoh karamat Abah Guru Sakumpul. Musim kemarau, lalu orang meminta kepada beliau agar memohonkan kepada Allah hujan turun, sidin turun pada rumah mengguyang puhun pisang. Diguyang puhun pisang, mau banyu turun pada langit. Coba pian pikirakan, apa hubungannya pisang wan banyu hujan? Coba pikirakan, adalah nyambung. Jakanya pisang tu batali sampai ka langit, ada kawa disambung-sambungkan menurut akal. Oh, gara-gara diguyang pisangnya, mau luruh banyunya. Tapi ini kadada, pisang diguyang, mau turun hujan. Tarima ja pian pakai akal, pasti kada kawa. Ukur ja pakai akal, pasti kada kawa. Maka itu diterima pakai iman, bukan pakai akal. Isra Mi'raj pun demikian, maukurnya pakai iman, bukan pakai akal. Nah, sehingga kejadian ini Allah katakan, "Wa ma ja'alna ru'ya allati arainaka illa fitnatan linnas." Apa-apa yang telah Kami perlihatkan kepada engkau ini merupakan fitnatan linnas, ujian bagi manusia. Ketika Nabi menceritakan itu kepada manusia, ada yang tambah beriman sekelas Abu Bakar Siddiq dan kawan-kawan sidin. Qad faza siddiqun bitasdiqin lahu wa bil uruji sidqu wafa ahlahu. Abu Bakar beruntung karena menjadi orang yang mempercayai Isra Mi'raj. Sedangkan kelompok lain ada nang tambah ingkar kepada Nabi kita Muhammad sekelas Abu Jahal. Kenapa Abu Jahal tambah ingkar? Karena Abu Jahal maukur pakai akal. Kami haja, jar Abu Jahal, mulai Makkah ka Palestina sabulan pakai onta. Kau bapadah tulak malam tadi, bulik malam tadi, mana-mana kawa. Bahapal, jar Abu Jahal. Kaitu, karena Abu Jahal maukur pakai akal, lalu inya tambah menentang kepada Nabi Muhammad. Nah, tapi inilah Nabi kita Muhammad. Apapun yang dilihat sidin dikisahkan secara gamblang tanpa ada dikurangi sedikit pun. Karena memang sifatnya Nabi dan Rasul ada empat sifat wajibnya kan. Siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Tabligh ini Nabi dan Rasul itu menyampaikan. Apa nang didapat itu nang disampaikan, kada ditambahi, kada dikurangi. Kada bakukulitan menyampaikannya. Risiko apapun di hadapan itu dihadapi oleh mereka. Itulah Nabi kita Muhammad. Nabi kada takutan urang sarik lawan sidin. Nabi kada takutan nyawanya dihilangakan orang. Yang penting risalah dari Allah sampai kepada umat. Itu Nabi kita. Padahal pas Nabi menyampaikan kebenaran itu baratnya luar biasa, pian. Barat nyampaiakan kebenaran ini. Jangan pian anggap menyampaikan kebenaran itu nyaman. Liwar baratnya. Ini tugas para nabi dan rasul. Dan ini pula tugas para pewaris nabi dan rasul. Siapa yang dipilih oleh Allah jadi pewaris nabi dan rasul, wajib berani menyuarakan kebenaran, sekalipun diri saurang dimacam-macami orang. Qulil haq walau kana murra. Katakan kebenaran sekalipun itu pahit. Qulil haq walau ala nafsik. Katakan kebenaran sekalipun dirimu disambati orang, dirimu dicaci maki orang, dirimu bahkan diancam orang, handak dibunuh orang, dan lain-lain sebagainya. Jangan takutan mengatakan kebenaran, karena saat di mana kita berada di jalan kebenaran, Allah pasti akan memberikan pertolongan. Pasti, pian. Tapi wayah ini zamannya, ya Allah, ini sudah zaman yusaddaqu fihil kadzib wa yukadzabu fihis sadiq. Urang nang salah, urang nang dusta dibujurakan, nang bujur didustakan. Ini zamannya wahini nah. Bila kada sasuai wan kahandak urang, disambati urang. Bila kada sasuai lawan kahandak bubuhannya, bisa diancam urang. Kaya itu tuh, ini zamannya sudah. Ayo, makanya berat pian di akhir zaman ini mengatakan kebenaran. Berat banar. Ulun berikan contoh. Wayah ini orang banyak menganggap sebuah kebenaran itu sepertinya kaya sesuatu hal yang mestinya jangan terjadi di masyarakat. Ulun berikan contoh. Bila orang bapacaran, itu di masyarakat maanggapnya biasa. Bujur aja kah? Bila ada lakian wan binian beduaan, berboncengan, bahkan terus apa-apa nang digawinya, itu di kampung biasa aja. Kada ada abut, kada. Tapi bila sudah tadangar urang babini dua, abutnya sakampungan. Coba pian pikirakan. Pacaran nyata-nyata haram. Karena dalil di Quran, "Wala taqrabuz zina innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila." Jangan kalian dekati zina, yang mendekatinya haram. Nah, terus bapacaran dianggap lumrah. Bapacaran dianggap biasa dan orang kadada tumbur seikung-ikung. Tapi bila sudah orang kawin nang kadua, manambahi bini halal, bawali, basaksi, halal menurut pandangan agama. Lihati jadi masyarakat, tumbur samingguan paling kada habarnya panasnya gitu. Di warung disambati urang, di gardu disambati urang, di pahumaan disambati urang, di pasar disambati urang. Padahal nang kita gawi bujur, tapi kenapa maka disambat? Inilah kebenaran sudah samar di mata masyarakat. Kenapa maka samar kebenaran itu? Karena otak masyarakat kita sudah dicuci oleh tampilan-tampilan yang tidak bertanggung jawab. Otaknya dicuci oleh televisi, otaknya dicuci oleh HP, sehingga otak ini ketika disampaikan dalil-dalil dari Al-Quran, dalil-dalil dari hadis, mereka menolak mentah-mentah. Mereka lebih percaya TV, mereka lebih percaya HP ketimbang dalil yang diucapkan oleh para ulama. Apakah ini terjadi di kampung kita? Terjadi apa kada? Ini contoh. Di mana-mana ulun survei, bila ada orang babini dua, tumbur. Pertanyaan ulun, salahkah orang babini dua? Salahkah orang babini dua? Ibu-ibu, salahkah orang babini dua? Lakian diam. Salahkah orang babini dua, ibu-ibu? Astagfirullah. Bu, pian menyalahakan dalilnya di mana? Wani-wani ja pian menyalahakan. Alasan pian menganggap babini dua tu salah apa? Kenapa? Bu, biasakan, ujar orang Banjar, sebelum baucap itu banganga badahulu. Bapikir dulu hanyar nyambat, bapandir tu jangan pakai ego, pakai emosi, jangan, karena emosi tidak menyelesaikan masalah. Bapandir itu biasakan pakai hati yang dingin, pikiran yang tenang, kaitu. Jangan mengedepankan ego. Anda selamanya kalau pakai ego tidak akan dianggap orang pintar. Anda dianggap orang yang kurang pintar. Bu, Anda mengatakan salah, Anda berucap, Anda berani bertanggung jawab. Sekarang ulun balik nanya kepada pian, kenapa salahnya orang babini dua? Apa salahnya orang babini dua? Mohon dijawab. Mohon dijawab, ibu-ibu. Salahnya di mana, Bu? Jangan-jangan Anda mengatakan salah ini cuma dengan kehendak emosi hati Anda. Karena suaminya itu terbagi, itu dan ini, akhirnya pian mengatakan salah. Ukuran kebenaran dan kesalahan itu tidak memakai ego, Bu. Ukuran kebenaran dan kesalahan, satu, diukur dengan Al-Quran, dua, diukur dengan hadis, tiga, diukur dengan kata-kata ulama. Ada dalil-dalil dan referensi yang kuat. Anda mengatakan salah, dalilnya di mana? Halo? Halo? Bu, yang madahkan salah, mohon bicara. Dua ni lah. Sebenarnya kayak ini, Bu ai. Kami sebagai laki-laki difahami oleh Allah. Allah memahami pian sebagai wanita dan Allah pun memahami kami sebagai laki-laki. Sampai blak-blakan Allah Ta'ala mengucapkan di Al-Quran, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i matsna wa tsulasa wa ruba'." Eh lalakian, nikahilah bibinian nang baik bagi ikam dua, tiga, empat. Ini Al-Quran, Bu, berbicara Al-Quran. Lalu Allah memberikan peringatan di ujung, silahkan kalian menggawi dua, tiga, empat, tapi ingat, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Mun ikam takutan kada kawa adil, cukup saikung haja. Mun takutan kada kawa adil. Nah, sekarang bagi laki-laki, Anda ukur diri Anda. Apakah Anda kira-kira bisa berbuat adil atau tidak? Kalau Anda bisa berbuat adil, monggo nambah istri. Adil, nafkah zahir dan batinnya, rumahnya diperhatikan, pakaiannya, makanannya, ongkosnya, habis itu apa, nafkah batinnya, habis itu perhatiannya, kasih sayangnya. Pian kawa adil, silahkan nambah bini. Tapi kalau pian lalakian ai kada kawa adil, cukup bini pian saikung haja. Jangan lebih. Setuju, ibu-ibu? Bagus. Nya kaya itu pang, lawan bibinian imbah anu ambung kena hantak pulang. Itu ja. Imbah anu ambung hantak, imbah anu ka atasakan, ka bawahakan pulang. Itu ja. Binian tu jangan tapi karas. Saikung haja, tapi mun kawa adil, silahkan manambahi. Bu, yang perlu pian perhatikan, toh misalnya kami ternyata diberi Tuhan kemampuan untuk berbuat adil. Pertanyaan ulun, jawab jujur, apakah pian mau meizinkan laki pian kawin lagi? Kada, jar. Kada mau leh. Sekarang ulun berikan gambaran. Misal laki-laki babini ampat. Di rumahnya, sarumah inya babini ampat nih. Akur kaampat-ampatnya. Itu bisa pian bayangkan, pian. Saikung bamasak, saikung batatapas, saikung basasapu, saikung malap lantai. Gawian rumah sakali hadap tuntung karena baampat manggawi. Tidak maukah ibu-ibu diringankan bebannya di dalam rumah? Kada mau lih. Ya Allah. Sekarang ibu dengarkan hadis Nabi ini. Mendekati kiamat, Rasulullah pernah berucap dalam hadisnya, "Inna min asyratis sa'ati," sesungguhnya sebagian tanda mendekati kiamat, "ayyurfa'al ilmu," ilmu diangkat. Tanda kiamat itu, Bu ai, nang kaya tasbih. Tasbih itu bila inya pagat, maka tanda berikutnya maumpati. Paham lah pian? Ini tasbih ini kan bajarat. Bila tasbih ini pagat, tak pagat, maka gugur bijinya sabiji, nang lain maumpati. Paham kah? Nang kaya tasbih. Tok, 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 kaluaran. Bila mau kaluar tanda kiamat tu sabuting, kaluaran barataan. Dan itu bersambung sampai kiamat benar-benar terjadi. Nabi menyebut ayyurfa'al ilim, ilmu diangkat. Bila ilmu diangkat, kaluarlah nang nomor dua, wa yadhharal jahal. Bila ilmu diangkat, kabungulan marajalela. Itu sudah terjadi. Ulama-ulama kita banyak yang wafat, maka tampillah nang bungul-bungul. Ulama-ulama kita, guru-guru kita banyak yang meninggal dunia, maka wani bamunculan nang bungul-bungul, nang ilmunya kada sampai. Apa-apakah inya gaya-gayanya, bahkan pakaian mereka kadang-kadang melebihi ulama. Ulama yang pakaiannya seperti apa, mereka lebih daripada ulama. Padahal sekolah kada, baca kitab kada bisa, hukum-hukum kada tapi tahu, bapuku gamis muat batiga ganalnya. Hah? Bolang kaya kataraan hayam, tasbih kaya bigi kaminting. Bapuku nang kaya kaitu, akhirnya mereka tampil menipu masyarakat, menipu orang banyak, orang banyak pun percaya. Kenapa orang banyak percaya? Karena nang banyak ni bungul jua. Nya kada mangaji, lalu mudah ditipu orang. Bahkan kena masuk ke satu daerah, masuk ke mana-mana, maajarkan ajaran nang balain-lain pada guru-guru bahari. Akhirnya sumbahyang tamat. Bila handak masuk ke pangajian sidin, bayar 250. Kaina bilanya kawa manabus 2.500.000, dapat sertifikat surga Firdaus. Bujur lah guru nang pian sambat, bujur. Suah ulun manamui. Bila masuk wadah sidin, bayar 250. Bila handak manabus sertifikat surga Firdaus, bayar 2.500.000. Sembahyang kada lagi, puasa Ramadan bebas, bajakat kada parlu, naik haji kada parlu lagi. Cukup 2.500.000, dapat surga Firdaus. Matian dah urangnya. Kaya apa ka dalam kubur, tahu jua. Pokoknya matian dah, belajarannya tangah malam rajin jam 2. Gurunya takana kada baju nang malajari nih. Nah, ayo, banyak haja muridnya nang percaya, wali ja guru kami itu. Ujar. Napa-napakah sambatan anak muridnya, sembahyangan kada lagi pian. Inya malihat urang sumbahyangan tawakannya. Deh ja bubuhan nang kada sampai, hakun ja jungkang-jungking ja sumbahyangan. Coba kita nang sampai nih, kurihingan, ai jar asa ingat aja, iya ai sudah. Nah, ada ilmunya, ulun suah manamui nang kaya itu. Alhamdulillah buhan pian dah suah lah kulih tatamu lih. Mun sawat di Malintang ni ada sikat aja lagi. Iya apa dairah nang banyak pondok pesantren, banyak tuan guru, sawat muncul ilmu nang kaya itu, bah, bepala banar. Nah, nintah. Ini tanda pertama ilmu diangkat, kejahilan merajalela. Bila sudah jahil merajalela, wa yafsyuz zina, zina tersebar di mana-mana. Ini bebas. Bebas, zina tersebar di mana-mana. Orang bagawi zina tuh kaya kada aasaan. Bahari urang takutan bezina, wahini kada aasaan. Bila handak nukar, nukar ai. Banyak haja bejaja di pinggir jalan. Kalau jalan yang berlobang, Bu Ibu, itu masih bagus. Tapi kalau lobang yang berjalan, ini bahaya. Jalan balobang banyak haja nah, nuju nang Malintang, handak nuju ka Mangguruh tu banyak haja jalan balobang. Itu masih kawa dihayau. Dan itu bebas mahayaunya. Tapi kalau lobang nang bajalan, wuh, ngeri ini. Maka pian bila sakali mambuka aplikasi, bejurut masuk aplikasinya, MyChat itu, hibak. Ada tawar-menawarnya. Ini 2 jam 800.000 ya, Bang. Manawar si abangnya nih, kawa lah ja mun 200.000 haja, jar. Ada nang 10.000 pian. Han, kaya apa bungulnya? 10.000 hakun di pala lalakian, tapi pang barangnya lirut. Cucuk ai 10.000. Guru, jar, pian ni di mana tahu, Guru? Jadi pian tahu kisah nang kaya itu. Nah, ulun ni, Bu ai, Pak ai, kawan banyak. Jangan pian kira ulun nang kaka ini, kawan bubuhan pesantren, buhan tuan guru, kawan ulun ada nang panjablaian. Bujuran. Ada nang ahli jablay, ada nang kada bisa sembahyang, kawan ulun. Banyak ulun bisi kawan. Ada kawan ulun nang kada, nang balang kambingan sembahyang. Tapi urangnya harat bila manambai urang macam-macam. Urangnya kada banyambahyang. Pas sakali inya manambai urang, anu, disambati hantu. Inya ni kan kada tapi banyambahyang. Pas, apa namanya, manambai itu, urang tu pas rahatan kana, ditambai inya, sama pada hantu ni ja baranian aja, jar. Ya Allah, jar, nasib, nasib jar urang nang kaya ini. Kita tu, Pak ai, sebujurnya kada dilarang bakawan lawan urang jahat. Kenapa dilarang? Kisahnya nih dilarang. Karena penjagaan aja. Mun iman kita kada kuat, kita bisa taumpat. Tapi lamun iman kita kuat, silahkan bakawan lawan penjahat. Kada apa-apa. Dengan penjahat pun boleh kita berteman, untuk menginsafkan dia ke jalan Tuhan. Boleh bakawan urang jahat, mempengaruhi mereka. Pas buhannya manjablay, nah, kita jua umpat bapapandiran, nyata supan handak manjablay. Asanya mulai rumah dah akur dah handak manjablay. Pas malihat kita ada, asaan aku jua mun guru ni ada, jar. Kita mamandiri sidin aja ja, jangan manjablay gin. Akhirnya kada jadi manjablay. Nah, situ inya bakisah-kisah. Hiih, anu guru ai, kami ni mun buka aplikasi ni, biniannya nang kaya ini macam-macam. Jadi kita tahu kisah nang kaya itu. Ya, nang sampai 10.000 tadi ada. Jar ulun 10.000 tu kaya apa gerang barangnya? Uma guru aja tuha banar, jar. La ilaha illallah, jahati paninian itu berarti. Paninian bisi aplikasi MyChat, kaya apa kisahnya? Nini, nini sadar nih, sadar. Tuha dah awak. Hin, parak magrib dah kada sadar jua. Ya Allah, mudahan kita salamat barataan lah. Yafshuwaz zina, tersebar zina di mana-mana. Wa yusyrabal khamru, arak dikonsumsi di mana-mana. Bebas. Mabuk di pinggir jalan. Ulun sakali bulik caramah handak diranjah urang mabuk. Bujuran. Jam berapa yo kami bulikan, jam 9 ke jam 10. Nya caramahnya imbah magrib, pas jam 10-an kami bulik, mobil kami nah handak diranjah. Inya basapida motor, nah aja sambil nunggang. Nah jar. Di sapida motor kaya nang ditampur angin. Jar hati, untung supir ulun kada parahatan ngantuk. Jaka inya parahatan mangantuk, selesai tu, bajadian. Habis diranjahnya. Inya nang maranjah kami, kada kami kada maranjah inya. Itu kaya apa mun di kepolisian itu urusannya tu? Dilihat dari apa itu? Apakah mobil yang salah atau bagaimana? Yang salah yang meranjah, walaupun sepeda motor yang meranjah duluan. Penyebab kejadian itu gara-gara dia kan. Jadi ya otomatis yang salahnya dia. Tapi kalau ada CCTV kan nyaman. Yang jadi masalah jalannya kada pakai CCTV ini. Maka tanggapan orang sekali ya mungkin salahnya mobil. Tapi insya Allah kalau ahli dari kepolisian, mereka ketika TKP, olah TKP, mereka akan mencek, oh ini ternyata yang salah. Nah itu. Nah itu. Tampulu ada polisi jadi batakun kita. Supaya paham kisahnya kan. Kan suah ulun sakali handak diranjah urang mabuk aja tu. Bila sudah yusyrabal khamar, muncul lagi tanda-tanda berikutnya. Apa tanda berikutnya? Wa yaktsuran nisa'u wa yaqillar rijalu hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid. Binian banyak, lakian sedikit, bandingannya 50 banding 1. Itu tanda kiamat, Bu ai. Ulun memprediksi saat ini binian 25 banding 1. Mendekati kiamat 50 banding 1, wahini sudah 25 banding 1. Ulun kira-kira haja pang, munnya salah kada papa jua, ngaran gin kira-kira. 25 banding 1. Coba ibu-ibu bayangkan. Ibu-ibu bayangkan, lakian satu biniannya 25. Kalau ibu-ibu tetap keras, tidak mengizinkan suami ibu kawin lagi, maka bibinian nang lain siapa yang membahagiakan mereka? Apakah ibu hanya mau bahagia sendiri, tidak mau membagi kebahagiaan kepada yang lain? Mestinya ibu sadar, ibu bahagia, orang lain harus menikmati kebahagiaan itu. Ayolah, Bu, sadarkan diri Anda. Bagaimana sisanya bibinian yang lain itu kadada nang mamakai? 25 loh banding 1. Jadi ulun berharap, Bu, Ibu, semuaan lalaki nang di sini bininya empat. Untuk apa? Untuk sedikit menyeimbangkan populasi yang tidak seimbang ini. Ibu-ibu karena kebanyakan, lakiannya sedikit, supaya biniannya ada yang memperhatikan, ada yang membahagiakan, mereka tidak bertarung nyawa untuk hidup ini. Maka ulun memberi saran, tolong buka hati pian, sadarkan otak pian, izinkan laki pian kawin lagi. Setuju, ibu-ibu? Ya Allah. Kanapa gerang pian ni, Bu, karasnya urusan nang kaya ini? Jaka diiyakan apa susahnya? Coba, Bu, jawab pertanyaan ulun. Ulun handak batakun, apa yang paling pian takutkan di saat laki pian kawin lagi? Kada adil. Kada adil kah, Bu? Bu, dengarkan baik-baik. Jangan dibiasakan memvonis seseorang sebelum Anda membuktikan fakta dan realita yang berbicara. Kalau Anda berani mengatakan tidak bisa adil, mana buktinya? Anda saja belum mencoba. Ibu-ibu siap mencoba? Cobai dulu, Bu ai, cobai. Supaya pian tahu adil apa kada. Setuju, Bu, Ibu? Kada adil leh. Napa lagi alasannya lain pada kada adil? Apa? Hah? Barat sabalah tu ya kada adil. Kamana gerang baratnya? Amunnya bini pertama lamak, bini kedua kurus, nyata ai barat nomor satu. Iyalah, barat nomor satu tu ngarannya. Bini pertama lamak guru ai jar. Tapi untung lalakian ai babini lamak tu. Ulun ingat pantun guru bahari waktu malajari kitab Fathul Muin. Sidin manjalasakan, jar sidin, bibinian itu bila pinggulnya sakilan tahan sudah dilapok. Ngarti lah dilapok? Dikawinakan. Bila pinggulnya sakilan, kawa dah kawin binian tu. Apalagi kaya gadur ganalnya. Alahan pada nangapa lagi tu, jangan balalambat ngawinakan. Lalu sidin bapantun nih, ujar sidin, nyaman-nyamannya mamakan tiwadak, limbahnya talah buang kalicak. Nyaman-nyamannya babini lamak. Ulun kada wani pakai mic. Sambati urang mara ai. Dangar lah pian tadi, dangar lah. Alhamdulillah kada. Kada wani ulun nang kaya ini gin, padahal buhannya guru lanji tahu lah. Apalagi blak-blakan manyambat nang kaya itu ginnya ai. Ya Allah, apa, Bu, alasannya, Bu? Alasannya apa? Takutan kada adil, takutan barat sabalah, napa lagi? Ha? Kada handak bagantian. Uma ai. Kada handak bagantian. Apanya nang kada handak bagantian tu? Lato-latonya tu kah? Duh, ibu-ibu. Memangnya ibu pian tu marasa kah mun inya diganti-ganti nang kaya itu? Kaya itu ai, Bu ai. Kadada inguhnya jua, kalo pang. Ya Allah, Bu, Bu, kada hakun begantian deh kepalanya. Lato-lato tu lah nang dipalarakan. Ya Allah, Ibu, Ibu istighfar, Bu, istighfar. Nah, apalagi, Bu, yang pian takutan? Hah? Paling pian takutkan saat laki pian kawin apa? Hah? Apanya, Bu? Dada lagi alasannya. Habis. Habis sudah. Duit jadi masalah apa kada, Bu? Masalah. Duit jadi masalah. Bila laki pian kawin lagi, apa masalahnya? Tabagi dua. Rajaki itu, Bu ai, kada bakurang, kada batambah. Pian bila madahkan rajaki itu gara-gara bini kadua rajaki bakurang, berarti tauhid pian lamah. Belajar lagi tauhid supaya nang mudah menerima keadaan. Kasih sayang ja tabagi jar tuh. Kami ini jadi lalaki mahir dah babagi sayang, tahulah. Sayang wan uma, sayang wan abah, sayang wan ading, dan kami tanggung jawab. Mulai lagi halus kami dilajari kaya itu. Jadi mun kami tabalujur babini dua, tiga, ampat, mahir dah babagi sayang, kada papa. Bini tuha kami sayangi, bini anum kami sayangi, apa susah? Lah, Bu lah, buka hati pian, ijinakan laki pian kawin lagi. Setuju? Lalakian, kalau kita kawin sama-sama nambah lagi, setuju? Tuh, Bu, dengarkan. Itu curhatan laki pian. Mereka ingin kawin lagi. Kalau kalian, wahai para wanita, bertanya, apa yang laki-laki cari ketika ingin kawin lagi? Kalian tidak akan pernah mengetahui apa sebenarnya isi hati kami. Bu, jangan pian kira pria itu hidupnya tidak menderita. Pria itu hidup penuh beban. Tapi beban yang kami alami, kami simpan rapat-rapat supaya kalian tetap bisa tersenyum. Tapi di balik beban yang kami derita itu membuat kami ini sedikit ada gangguan hidup. Dan untuk menetralisirkan gangguan tersebut, kami butuh refreshing. Refreshing yang paling nyaman itu tidak lain dan tidak bukan, di sini ada penghibur, di sana ada penghibur. Kawalah pian mamahami itu? Sapalih, Bu ai, ulun mendengar kaya ini nah. Apa gerang jar nang dicari lalakian tu jar mun handak babini dua. Kaka itu ai jar rasanya. Stop pian baucap seperti itu. Karena rasa yang paling mengetahui cuma kami. Kami sebagai laki-laki punya rasa loh, Bu. Jangan hanya Anda yang menuntut ingin dibahagiakan, kami pun menuntut ingin bahagia. Kalau kami bisa membahagiakan kalian, kenapa kalian tidak bisa membahagiakan kami? Mestinya ada timbal balik dong. Ayo kita sama-sama membahagiakan yuk. Akur, ibu-ibu? Pian ini mun sudah menuntut minta bahagiakan, iya haja pang. Abahnya tukarakan pang baju sisisa, abahnya tukarakan pang LS, abahnya tukarakan pang ini, tukarakan sararia itu dan ini, macam-macam menuntut lawan laki. Kami tukarakan, menangis dompet kami. Di balik senyumnya para wanita ada tangisan para pria. Dumpit karing, tahulah. Tapi kada apa-apa, Bu ai, makin banyak kami memanjakan, membahagiakan pian, insya Allah hidup kami pun makin beberkah. Nah, itu baru bini pertama di anu beberkah, apalagi banyak bisi bini tambah berkah. Nah, itu ayolah, Bu, buka, buka, buka hati pian. Mulai malam hari ini buka hati pian, buang ego pian, dinginkan otak pian, izinkan laki pian kawin lagi. Sekali lagi ulun batakon, siapkah pian mangawinkan laki pian? Ya Allah, ya Allah. Ya sudah. Amunnya bibinian kada mau jua mangawinakan, kita, wahai para lelaki, mainkan cara kita sendiri. Ya Allah, ya Rabbi, binian karas banar heh. Ya sudah ya, dah ampih dah kita bahas ngintu. Ampih dah. Pertanyaan ulun terakhir, Bu, saat ulun menyampaikan ini mungkin ibu-ibu tersinggung. Mungkin ibu-ibu ada hatinya yang kada nyaman gara-gara ulun menyampaikan ini. Pertanyaan ulun, ketika ulun menyampaikan ini, apakah pian sarik lawan ulun? Jawab jujur, apakah pian sarik lawan ulun? Bagus. Kalau pian kada sarik, ulun berjanji tidak akan berhenti mensosialisasikan poligami. Tujuannya supaya apa ini disosialisasikan? Supaya masyarakat itu bujur-bujur sadar loh. Bila ada orang menggawi nang kaya itu, jangan pang dikomen, jangan pang disambati, karena ini sesuatu yang halal. Apalagi guru nang kawin, jangan disambati. Ini guru nang kawin abut, bapak, bagus tuan guru tu banyak bisi bini. Kenapa? Demi mencetak generasi-generasi yang soleh-solehah. Karena tuan guru maulahnya baadab. Lain urang nang bubungulan, tahu kujak haja. Guru kan maulahnya baadab. Maka bagus mun tuan guru babini banyak. Setuju? Amunnya guru babini banyak, setuju? Pacah suara nih. Amunnya guru babini banyak, setuju? Apa susahnya mengatakan setuju, Bu? Pian bekula kada lawan guru. Baapa-apa kada nah melarang lah. Baapa melarang? Apanya? Oh, pian merasakan bagaimana perasaan perempuan saat dimadu. Ketika ada satu wanita hatinya tersakiti, kalian merasakan sakit itu. Bujur. Bujur kaya itu, Bu. Pura-pura kada tahu ja, Bu ai. Apa kan yang terjadi lan urang pura-pura kada tahu ja. Mun guru babini dua, bagus, dukung. Kaya itu urang. Ini kada guru babini dua, inya apa iyanya maulah status bedahulu. Aku hanyar dapat info buhannya ai jar. Guru si anu babini pulang. Apa masalahnya guru kawin lagi? Salah lah guru kawin lagi? Nah, mun kada salah tu berenai. Jangan ditumburakan, ni ditumburakan sampai ada nang di Facebook maandak. Ngini lah kulih ja bini guru Yanur nang nomor 2. Ujar. Bininya nang pertama aja bacadar, nang nomor 2 kada jar. Berarti ngini ja, hiih ja seekong, inya pandir kisah babini tarus, kemungkinan ini bininya jar. Dusta banar ngintu, di medsos tu dusta. Mana ada itu bini kedua, itu nomor 3. Kenapa, Bu? Marinyot. Marinyot, Bu ai. Suruhnya menambahi lagi. Marinyot, tahu lah. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, kembali ke pembahasan. Inilah kebenaran, ma'asyiral muslimin. Orang bapacaran kada gigir. Urang babini dua gigir. Kebenaran ini kayaknya dianggap seperti kaya apa yo lah? Dianggap kaya benalu. Kayaknya tuh kaya risih banget lawan kebenaran. Padahal itu kebenaran, kenapa maka disalah-salahkan? Ayolah belajar memahami. Yang benar katakan benar, yang salah katakan salah. Nah, dintuh. Ulun handak batakun lagi lawan pian. Mandi pangantin tu salah kah kada kah? Coba jawab jujur. Mandi pangantin tu salah kah kada kah? Nah, ada wani jawab. Sudah kisah nang kawin, pa iyanya jawab, kada. Orang bamandi-mandi pangantin salah apa kada? Salah apa kada? Nyaringi. Salah apa kada? Kada. Tapi adalah mandi pangantin tu nang salah? Adalah nang salah? Ada. Masalah mandinya tidak dilarang. Yang salah apa? Pas mandi pangantin di halaman rumah. Terus pangantinnya batapih dadaan. Iyalah. Orang mandi ada bamukana adalah. Pasti pangantin batapih dadaan. Bu, yang salahnya yang mana? Buka auratnya itu yang salah. Kenapa aurat pangantin ditampaiakan di tangah umum? Anda silahkan mau mandi pangantin, tapi aurat Anda ditutupi. Silahkan handak mandi, siapa yang melarang? Mandinya pakai mayang, pakai talasan kain kuning, kada ada jadi masalah. Handak hirang, kah hijau, kah biru, kah talasan, kada jadi masalah. Yang penting aurat pian ditutupi. Tapi pian mandinya, noh, batapih dadaan. Jadi nang manonton ni kada fokus lagi. Maka nang manonton kada binian aja, lakian mancangangi. Ya Allah, jar, mun kaya ini balahan Gusti lah ganalnya kaya apa malam kina. Ayo pian. Salah apa kada nang kaya itu? Salah. Makanya pian harus jeli melihat mana yang benar, mana yang salah. Mandinya tidak salah, tapi gawian membuka auratnya itu nang salah. Paham kah? Salah lah urang mandi ka sungai? Ulun dapat takon, salah lah mun urang mandi ka sungai? Kada salah. Tapi nang salah nang mana yo? Mandinya batapih dada. Ada lah di sungai tu nang mandi bamukena? Dada lah, mandinya batapih dadaan. Jadi nang salahnya nang mana? Batapih dada, maka batangnya di bawah jumbatan. Nah, baistilah lalakian singgahan di atas jumbatan. Aku ja mun nang kaka ini barangnya mandi hari-hari gin hakun diam di jumbatan ni. Otak lakian error jadinya. Gara-gara malihat pian membuka au. Sayangi pang, Bu ai, awak pian. Sayangi, awak pian tu disayangi, jangan diumbar ka tangah urang. Aurat itu boleh pian perlihatkan kepada nang halal. Pian lawan laki tuh kadada aurat lagi, la aurata lahuma. Orang dua laki bini tidak ada aurat bagi keduanya. Pian bisa handak guai-guaian ha di rumah dua laki bini, kadada masalah. Nyam bini batilanjang, nya laki batilanjang, babukahan lagi di rumah. Siapa yang melarang? Kadada. Karena dua laki bebas itu orang dua laki bini, bebas. Handak kaya apa aja bebas. Nah, itu Allah Ta'ala tu pian, ya Allah, adilnya Allah lawan kita lah. Kita bila di tangah-tangah urang beisi rasa supan. Tapi bila kita di hadapan pasangan kita, rasa supan tu hilang jadinya. Itu alhamdulillah Allah bersifat adil lawan kita. Coba ulun kada kawa membayangkan, mun Tuhan kada mencabut sifat supan kita lawan pasangan. Ulun kira dada nang mau batianannya. Pasti pian. Napa jadi kada mau batianan? Aku supan, jar nyam bini. Aku gin, jar nya laki, supan jua. Akhirnya kadada baapa-apaan. Tapi Allah bersifat adil. Pas urang sudah dua laki bini, rasa supan itu dicabut pian. Coba aja pian rasakan. Bahari, rahatan awal-awal kenal dengan pasangan, pian susupanan kada? Supan kada? Handak bakantut di hadapan calon laki, calon bini, diarit kada? Pas sudah jadi bini, jadi laki, bakantut diarit apa babalasan kantut? Jawab jujur, kada apa-apa. Biasanya orang sudah berumah tangga, kantut itu batitimbakan. Nyam bini mangantuti, et, jar nyam bini mangantuti nih. Nya laki membalas, bau, jar, gitu. Bebalasan. Kenapa itu bisa terjadi? Rasa supan itu dicabut Tuhan di hadapan nang halal. Dari itu ada hikmah. Supaya antara dua laki bini ini jangan sampai talalu menjaga nang kaya balum bekenalan, kaya itu nah. Makanya ada di dunia tasawuf tuh kaya ini pian. Istilah di dunia tasawuf itu ada, hujan kah? Gerimis. Tahani, tahani. Ada istilah di dunia tasawuf, tarkul adab minal adab. Melepas adab itu bagian daripada adab. Paham lah pian? Melepas adab bagian daripada adab. Nah, nang kaya hadapan pasangan tadi. Pian lamun di kalambu, bakarudung, bacadar, liput di kalambu, luput ngintu. Hadapan laki itu pian pakaian transparan, you can see nang dipakai, katiak kalihatan, kustila kalihatan. Kaya itu di hadapan laki. Mun sudah kaluar hanyar liput, kaya itu, jangan tapaleng. Ini bilanya di dalam rumah liput, baya kaluar, bah, habis nang bahuyabangan. Nah, itu luput ngarannya. Nah, itu tah. Hujan leh. Tahan nih ai. Nah, kembali ke kisah tadi. Jadi ini kebenaran, jangan takutan mengatakan kebenaran. Ayo, yang benar katakan benar, yang salah katakan salah. Lihati Abah Guru Sakumpul bahari itu, sidin membaca kada bakukulitan. Pokoknya bila bujur padahkan sidin bujur, bila salah padahkan sidin salah. Selesai. Biar apakah risikonya, apakah nang dihadapi, sidin kada peduli. Yang penting tugas sidin menyampaikan kebenaran. Nah, hinggan situ gin nang disampaiakan. Nah, mudahan ada barokah dan manfaatnya. Ulun minta rela amun ada salah, ada khilaf. Nah, hadir barataan panjang umur, sehat afiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian, salihin salihat, hidup kita beberkat, selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal membawa iman. Minta rela, minta halal. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.